Lam pen kali bonta sai keklem pen ajok inut APHLC asong japo Robising Ronghang, Mahamaya constituency keparlo Sar-ik Timung polling station angkang Chitung Langso Kanya Terang arong along ta rong atovar selam pipon thusi kerap angthek chepaklangdam. Lasonsi Mahamaya constituency keparlo Sar-ik Timung polling station arlo Chitung Langso Kanya Terang arong penang anarar atum rong atovar kaselampi aphuthak APHLC asong japo Robising Ronghang aphan kachoro pajirpon. Bangso tovar nangselampi nangji pu arpu kedo atum along aphong aphong chohangdunlo. Bonta mo aphi nangselampipo pu lamchak ansi nangchipi chotchot. Bonta tovar nangselampipedet. Bangso ajok sai jokje non kevangji MAC kilik along APHLC pen karjapdunji pu abangphu APHLC Howraghat Legislative Assembly Committee kongchunbang Robising Ronghang along kerap kachohangdam ateng alangli methang jongjung akhei adat pen tovar nangselampiponlo. Lasi alangli lapuson ning keme pen sorkar pen kacherap avepin pen sitame bangso kesung pen nangkerap thek apotsi kachoro pajirponlo pusi rat atum pen ningjepon. Hopta isivet pen alangli nelitum arong vanglo. Kania Terang arong. Alangli hopta isivet pen alangli nangchepachinilo nelitum aphan. Nelitum chohangdunlo. Pinelo. Alangli kopilo. Nelitum chohangdun pen tovar nangji. Tovar nangji pulo alangli nangchechakanglo hopta isivet pen. Lasi nelitum ke tovar ave pulote keso ke-un-e ajo phirlo ta chepon nangji. Tovar ave pulote ilitum konatsi kedam thekpo. Laso alamlo lasi nelitum ke Robising Ronghang aphan ke nelitum ke neling aklong mate arnam atenglo. Nelitum ke. Dak ko-anlo 12 bosor an nelitum lapu nangdo-iklo. Jongsitame nelitum BJP atum along ta hangdun-iklo, alanglitum thalang thalang puta nangpon dan nangpidek thelang. Lasi nelitum alangli Robising Ronghang along nelitum chingvaidunlo, lasi alanglisi pini arni ke la ali ta nangpi-iklo, lasi nangrappon-iklo. Lasi arleng thek kecho amonit pute angsong kangni, angsong anghoi kangni le arleng thek kali, Karbi monit kachinghon theksi monit ke Karbi pu henlo. Lasi khei kachinghon thek alangli Robising Ronghang henlo. Lasi penang election ke Robising Ronghang aphansi nelitum ke pahaidun-ikpo. Lapuson inut aning keme abangphu jongsi MAC nangman pulote ansose si rong arat atum aphan nangchelang thekpo puta ning chepathepon renti. Lasi kevangji MAC kilik ahut ke alangliphansi cherapdun pen pahaivekpo puta thanpon. Itum aphan nangchohang abang ke lapu-anlo. Nanglitum aphan nelitum Congress lapen ASDC dotik ahut pusitame nelitum dak kedo ningkan 16 neli-etlo. Si anut anut along aphanta nelitum tovar nangji pu alamthe abang neli pinpurdunlo. Puvoiphit ta non puta nelitum chetheklongle. BJP pen hang. BJP pen non Bharatiya Janata Party atum dobom pusitame nelitum pinpurdunlo, sitame non puta nanglangle, lasi non nelitum along nangkelang kachiningri pen alangli sar Robising Ronghang, alangli sorkar avepin pen sitame nelitum aphan nangchepaduk pen pen ajakong chiti pen nelitum aphan tovar lapen nelitum aphan nangpatangpilo. Lasi nelitum ke penang abang ke madu le nelitum aphan nangthan ba vang pusitame nelitum abang kroi thekthelo. Lasi alangliphan sar Robising Ronghang aphansi nelitum ke vote pivekpo lapen nelitum do-an akam tame nelitum cherapdunpo pusi pini nanglitum aphan. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.